Pamirsa, anut ring pawarah saking Pemerintah Provinsi Bali antuk digelisang program vaksinasi COVID-19 berskala mikro inggian berbasis banjar, katureksain mamargi becik ring tengahing krama. Pamekas ring Kabupaten Tabanan, vaksinasi sampun kakawitin antuk katujuang ring genah wisata miwah pasar. Kabupaten Tabanan rauh mangkin ngranjing ring zona oranye panglahlah COVID-19. Bupati Tabanan Komang Gede Sanjaya nlatarang, parindikan inucap kajantenang aman, santukan sampun anut saking pawarah sane kaicen majeng pemerintah pusat, taler pemerintah Provinsi Bali, Gubernur Bali Wayan Koster, malarapan pamargin program vaksinasi berskala mikro sane berbasis banjar. Salami puniki, Kabupaten Tabanan digelis ngamargiang program vaksinasi ring genah wisata, minakadi ring Tanah Lot, Jatiluwih, Bedugul, miwah Alas Kedaton, sajeroning nangiang sektor ekonomi kerakyatan ring wewengkon Tabanan. Sampai saat ini, astungkara kami dalam posisi sudah orange Bali semua, dan terdampak perawatan sekarang ini cuma masih 67 orang dalam perawatan. Jadi bornya di rumah sakit masih memungkinkan. Jadi masih aman lah untuk Kabupaten Tabanan astungkara, karena ini berkat bagaimana arahan daripada Bapak Presiden, arahan Bapak Gubernur bahwa kita melaksanakan, apa namanya, kegiatan daripada pencegahan pandemi COVID-19 ini yang berbasis mikro, yang berbasis banjar, yang diharapkan oleh Bapak Gubernur kami sudah melaksanakan kegiatan itu. Yang pertama kali yang kami lakukan, apa namanya, vaksinasi berbasis banjar itu adalah kami menyasar objek-objek wisata, bagaimana nanti objek-objek wisata ini akan bisa menumbuhkan ekonomi kerakyatan kita, khususnya di Tanah Lot kemarin, ada di Jatiluwih maupun di Bedugul. Udah kami sasar, termasuk di Alas Kedaton. Dan kami juga sasar sekarang, kebetulan juga kami banyak diberikan vaksin oleh Bapak Gubernur. Jadi kami juga vaksin daerah-daerah pasar, khususnya di desa kota ini. Pasar ini kan ada di kota. Pasar Dauh Peken, Dauh Pala, Delod Peken pada pasar induk, begitupun Dajan Peken, termasuk sekarang ada Bongan, ada Gubug, penyangga yang lainnya. Asapunika taler, Tabanan taler nargetang ring genah pasar sane wenten ring kota, minakadi ring Pasar Dauh Peken, Dauh Pala, Delod Peken, miwah Pasar Induk. Kaaptiang malarapan digelisnyane program vaksinasi berbasis banjar utawi desa adat puniki sida nes panglahlah COVID-19, tur maning nangiang perekonomian Bali pamekas ring Kabupaten Tabanan. Juliana miwah Agus Sudiatmika, Bali TV.